Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna, laos aturhon hamu ma. Ai mangantusi hami, hita ro sian luat angka na berbeda. Molo pe adong angka perbedaan, dohot angka pangantusion na so haru dos, asa tung marsiatiroan hita marsiajaran. Molo di hami Toba, memang pola na mungkap tujung do ulaon sadari on. Alai pe ndang adong. Na di rohamuna na sipasahaton asing ni na mungkap tujung. Tong do las rohanami manjangkon haroromuna. Alani hupasahat hami ma tu hamu rajanami, asa tamulai ulaonta. Botima. Jadi, horas di hamu amangborunami. Jadi, boha hira-hira di parsidohonami Sumbayang. Menurut hami, boha hira-hira di hamu amangborunami. Sidia ma on, nga dison dulu. Asa unang ketuju ni gabe adong siulahon pe na so adong asa sipok musi na do rohana. Alai molo hita di Simalungun, waktu boa-boa tu sian hamuna Simatupang, amparanami, saninanami Sumbayang, adong do na dipasahat tusi. Alai i do boanon ni Sumbayang i na tuson, paulakonna tuson. Ima na songon i pabotohon. Botohon i na dipakeon ma annon tu ise ma annon na gabe ganti ni laenami. I do na ilantik ma ima goarna. Ilantik. Ima na gabe annon sisungkunonmuna, sisungkunonnami. Molo roha ni Tuhan. I do maksudna, songon gabe dua hali. Mauliate ma rajanami, raja bolon. Di angka panilaion dohot panuturionmuna di hami pamoruonmuna. Molo ulaon na tahatai, na parjolo, na mungkap tujung ma ulaon bagas sadari on. Molo pe adong angka sangkap rencana na mangihut tu ulaon mungkap tujung, dos ma rohanta. Ala didok nasida, nasida na di dalan, alai unang ma anggo tatunda be ulaon na mungkap tujung. Molo sahat annon tulangnami marga Sumbayak, raja i marga Sumbayak. Pos rohamu rajanami. Ulean hami on partingkian di pulimuna. Alai anggo saonari unang be tatunda be angka ulaon. Songon i ma pangidoannami rajanami. Molo pe. Bebas ma. Mauliate ma di Tuhan na sahat be tulangnami. Molo pe adong angka sangkap na mangihut di pudi ni ulaon na mungkap tujung ma rajanami. Jolo taulahon ma ulaon na mungkap tujung. Songon i ma pangidoannami, eleelenami tu hamu hulahulanami. Mauliate ma. Dari sana horas di hamu hulahulanami, asa tujung hita. Dia do, tapi dia do sinuman, dia do sisuapon. Asa unang gabel-gabel. Halo, Pariban. Jadi, kau pas katanya ada mau tuh. Dia sedang ikut. Iya, maksud dia. Nggak apa-apa. Oke. Oke. Jadi, hanya puaskanlah, lepaskanlah semua pergumulan na adong di rohana, na adong di rohana. Jadi, hanya Pastak ma haganupan angka pusok anunta, mago ma haganupan. Adong na tinggal be. Lipat ma, lipat ma haganupan. Pasu-pasu, malas minggu, tua, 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 tua. Isuaki. Aduh, jadi malam ini. Baen ma, baen ma tatani. Namba ke syukur main, baen. Memang kuajan. Jaringan. Oke, oke. On tradisi budaya Simalungun, Dayak Pinatih. Asa songon Dayak Pinatih on ma atik ni kehidupanta, margogo ma hamu songon na parjolo, na Nih. Kak, sini dulu dibilang Kakak kan supaya tidak menyebutkan kami katanya. Yang apa alasan masih. Horas ma hita saluhutna, horas ma hita ganupan i Tuhan Debatanta. Horas, horas, horas. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Tung pangkilalahon hami do denggan basamuna di na pareso-reso hami pardengganmuna. Molo pe annon angka hata mauliate di ujung ni ulaonta pasahaton hami. Tung songon i ma, tung na las ma rohamuna, raja nami, raja bolon. Mangihut tusi ma di hamuna tulang nami, tulang mangihut nami. Nian anggo di hami Toba, olat ni hulahula do na mangungkap ujung. Alai raja nami, marsiajaran marsitiroan ma hita. Ndang apala mangantusi hami sian pangantusion nami na singkop sian angka luat na berbeda. Molo adong sipasahatonmuna tu beremuna dohot pahompumuna, satingkian on pasahaton nami tu hamuna, tarlumobi ma tulang nami Sumbayak. Pasahat hami tu hamu raja nami. Iya, sama apa itu? Di bawah. Ima gotna, Tulang. Ima gotna, Tulang, raja bolon. Molo adong angka sangkap na mangihut, annon ma. Simpul hita marsitanganon di ujung ni ulaonta, tangkas, Tulang, da. Songon i ma nang di hamuna, Tulang, mangihut hami raja i marga Sinaga. Raja nami raja bolon, dos do hatana, dos tuhukna nangkinan. Angka hita sian luat na ualu, Amarasingagi. Molo adong tangiang dohot sangkap na pasahatonmuna tu pahompunmuna do. Pasahat hami ma partingkian. Ndang dohot be i, sabotulna holan garingging i do nangkin mambaen songon i, ndang pala be. Ndang be na isuapi halak i na paride na do. Sai paride na. Ndang anggo i na inumonna di. Amang Rani yang musik. Amang Rani yang musik. Ido, ajari ma itu. Masalahna no. Mangganti segala macam. Mana repot mangalu. Adong na songon i ma. Penting ya, dua-dua.